Azul fell-awen, azul d aḥmayan. J'aimerais bien sruḥeɣ ciṭuḥ la vidéo-agi, parce que c'est très important. Smeḥt-iyi kan. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad d-iniɣ i Leqbayel merra, i Leqbayel anda ma llan, ama i Tizi Wezzu, ama i Tubiret, ama di Bumerdas, ama di Lezzayer lɛaṣima, xas qerriḥet, ama di Bgayet, di Bgayet, ad d-iniɣ i warrac n Uqbu, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tleḥḥum ar yiwen umkan ay ackit. Ad d-iniɣ akk ugad yettxemmimen ɣef teqbaylit, yettxemmimen ɣef timmument taqbaylit. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz de 1974. Ad wen-id-iniɣ, nekkni dayen d imɣaren. Ulac d acu nezmer ad nexdem. Xaṭer ad ttwaliɣ kra les commentaires, ma d argaz ruḥ-d ar tmurt, neɣ. Nekk ad asen-d-répondiɣ kan i wid yellan, wid i d-iqqaren lehdur-agi, ma d argaz ruḥ-d ar tmurt. Ad s-iniɣ ma d argaz sɛeddi ɛamayen n lḥebs ɣef teqbaylit akka i tt-sɛeddaɣ nekkini. D ayagi zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ma d argaz, awi-d ccama am tagi d-iwwi Dadda-k Ḥmed s la crosse iǧadarmiyen deg uqerruy-iw, ata mazal-itt. La crosse di lycée Chahani Bachir, ha-tt-an, ha-tt-an mazal-itt. Ma d argaz i telliḍ, awi-d ccama, la crosse iǧadarmiyen ɣef laǧal n teqbaylit. Ha-tt-an. Mazal-itt deg ad teḥlu. Ar tura mazal-itt. Awi-d ma d argaz i telliḍ, awi-d ɣef tmurt taqbaylit, neɣ ɣef teqbaylit, neɣ ɣef yemma-k, ɣef baba-k, ɣef ayetma-k, ɣef yessetma-k, ɣef lǧiran-ik, ɣef leɛmum-ik, ɣef taddart-ik, awi-d la crosse iǧadarmiyen deg unyir-ik, neɣ deg uɛrur-ik, neɣ deg utertur-ik, neɣ anda ẓriɣ nekkini. Awi-tt-id, awi-tt-id. Awi-tt-id am tagi i d-iwwi Dadda-k Ḥmed Aberkan. C'est vrai. Nṭerreɣ, ttewteɣ. Mačči d jahel i jehleɣ. D taqbaylit i ḥemmleɣ. Ur jhileɣ ara nekkini. Ma ḥemmleɣ taqbaylit, mačči d jahel i jehleɣ. Mačči s tneslemt neɣ s tɛerbubt. D argaz lɛali. D'ailleurs, d wid i k-tettqadarem, kunwi a Leqbayel. Tettqadarem inselmen, tettqadarem wid i ken-ittkellixen s tneslemt, ur tettqadarem ara wid iḥemmlen taqbaylit. Justement, ilaq ad tɛiwdem l'analyse n wannect-agi i wen-d-qqareɣ akkagi. Tettqadarem inselmen, iččumar iqendyar. Tettqadarem lmutaḥeǧǧibat yesrusun icekkaren n poubelle yeffɣen di tmurt taqbaylit. Ma ur tettqadarem ara tin akken yettlusun la robe kabyle. Ur tettqadarem ara win akken yettlusun d aqbayli s ubernus, neɣ xas d ubernus, xas ur yelsi ara abernus, yettlusu fransis. Bac ad yiviti aqendur ačamar. Tettqadarem wiyaḍ, nesteṛḥib s uberrani akken yebɣu yili, lhiba ad tt-id-nesnulfu. Qadret ciṭuḥ ayen akken i d-yekkan sɣur-wen. Fket-as lqima, fket-as azal. Fket-as lhiba, xedmet-tt annect-ilat. Ayen akken yellan ɣur-wen, ttawin-t wiyaḍ, snulfuyen-t-id, c'est moderne, anda nniḍen. Kunwi terram-t d ineggura, trekḍem-t, ur ɛziz ara fell-awen. Aseggas ameggaz. Ahat nniɣ-d, hedreɣ-d, twalam d acu d-nniɣ. D acu xeddmeɣ nekkini? D acu yeɛni Ḥmed Aberkan, il a fait quoi? Akka, j'ai essayé. Kkseɣ ciṭuḥ les tabous, n wanda aṭas n lɛibad bɣan ad d-hedren, ad t-id-inin, ur t-id-nnin ara, nekk nniɣ-t-id. Wagi d nutni i t-id-yennan. Ur d-ruḥeɣ ad xedmeɣ la philosophie. Ruḥeɣ-d ad xedmeɣ la logique. Ruḥeɣ-d ad d-iniɣ, wagi d iṭij, wagi d aggur, tagi d lqaɛa, wagi d igenni. D ayagi kan i d-ruḥeɣ ad d-iniɣ. Ur d-ruḥeɣ ara ad skiddbeɣ, neɣ ad kellxeɣ, neɣ ad blufiɣ, neɣ ad leɛbeɣ tiddas. Ala, jamais de la vie. Ruḥeɣ ad d-iniɣ belli tameslayt-iw d taqbaylit, nekkini d aqbayli, luleɣ-d s teqbaylit, bɣan ad yi-rren d aɛrab. Ha-t acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Nekkini ur ttiliɣ ara d ineslem, xaṭer ur ssineɣ ara acu-tt tneslemt-agi. Ddin-agi yefka-t-id s taɛrabt i waɛraben. Nekkini d aqbayli, ur ssineɣ ara taɛrabt. Ay tḥettmeḍ keččini ad uɣaleɣ d aɛrab, neɣ ad ɣreɣ taɛrabt, bac ay tḥettmeḍ belli ddin-agi ifka-t-id i keččini, a nekkini ur d-ifki ara ddin Ṛebbi-agi-nwen. Nekk ffɣeɣ-t. Lmalaykat-nwen ffɣeɣ-tent, ṭṭayr wwiɣ-d aqjun s axxam. Xaṭer anda yella uqjun ur ttilint ara lmalaykat. A Leqbayel, d acu ara wen-d-iniɣ? Slet-iyi-d. Jemɛet lehdur n Ḥmed Aberkan. Ahat ad takim. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Yeɛya uḍar yugi tikli, yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Ṛṛay-iw qḍeɛ layas, ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Iwumi tazzel, iwumi, ay ul-iw lebɣi-k anef-as. Iwumi tazzel, iwumi, ay ul-iw lebɣi-k anef-as, ay ul-iw lebɣi-k anef-as. Ayen yelhan nekk yugi, yerǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ayen yelhan nekk yugi, rǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ay zzher-iw yerwel fell-i, ar yir abrid kemmleɣ-as. Ay zzher-iw yerwel fell-i, ar yir abrid kemmleɣ-as. Taɛkumt ɣef tayet-iw temɣi, ẓẓayet ur s-zmireɣ ara. Leɛtab yeɣli-d ɣef tikli, a ṭṭlam anda ddiɣ yedda. Leɛtab yeɣli-d ɣef tikli, ṭṭlam anda ddiɣ yedda. Yettru ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Yejreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣilen ara. Ay, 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 ay. Yejreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣilen ara. Yelha ccɣel-agi. Ha-t-an ay atmaten, aseggas ameggaz, Ḥmed Aberkan, ad wen-d-mleɣ ittafttaren n Ḥmed Aberkan. Wigi d ittafttaren n Ḥmed Aberkan, mazal dagi daɣen, dagi d aṭas i yellan. Ha-t-an, wigi d ayen akk i ketbeɣ, d ayen akk, ulac, xuṣṣen ciṭuḥ isefra akk nniḍen akk i live, mi wigi d tuɣac akk i xedmeɣ, d isefra akk i ketbeɣ deg wasmi d-wwḍeɣ kan ar Fransa, wigi 2014 kan ar ass-agi, atnad akk dagi. Ila daɣen ittaftar nniḍen akk n wayen akk i d-nḥekku, n wayen i nhedder, n wayen i nettmeslay. Ila daɣen ittaftar-agi, sa yeččur, atan, yeččur daɣen wagi. Wagi daɣen d Ḥmed Aberkan, ayen yeɛnan akk, ayen akk i nxeddem, ayen i xeddmeɣ, ayen i ɛetbeɣ akk-nni, bac akkenni ad lliɣ allen n uqbayli, ǧeɛleɣ ahat, j'espère, d ayen yelhan. Donc, ad d-iniɣ aseggas ameggaz i Crif Mellal, aseggas ameggaz i Ferḥat Imaziɣen Imula, aseggas ameggaz i Lwennas Meɛtub, aseggas ameggaz i Leqbayel, anda ma llan, s umata Leqbayel, tiqbayliyin, Leqbayel, timɣarin, tiqbayliyin, timɣarin, imɣaren iqbayliyen, les jeunes akk, Kabyle akk, i yellan Kabyle. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah. Zuzret akk tavidyut-agi, partagit, partagit, j'ai jamais dit ça, partagit tavidyut-agi, donc aseggas ameggaz, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ssarameɣ, on sait jamais, ahat ad ḥebseɣ, ahat ad kemmleɣ, ad rnuɣ, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Mačči d nekk i iḥekmen iman-iw, mačči d nekk i iheddren, d wayeḍ, ur ẓriɣ ara anwa wagi i ɣ-iselḥuyen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.